Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Тинех-тинех эпир студирен сирӗн пата хӗрӳллӗ те ӑшӑ салам вӗҫтерме пултаратпӑр. Тинех-тинех савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелесе сире те, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сенкер экран умне меллӗн вырнаҫса ларма ыйтма пултаратпӑр. Ырӑ ир пултӑр, туссем, пурне те сывлӑх сунатпӑр. Ҫӗнӗ эрнене тата ҫӗнӗ куна яланхиллех йӗркене пӑсмасӑр пирӗнпе пӗрле пуҫлама йыхравлатпӑр. Чӑнах та, юлташсем, пирӗнпе пӗрле пуҫвӑр эсир ҫӗнӗ куна, ҫӗнӗ эрнене. Пирӗнпе пӗрле пуҫласан ҫакна эсир пӗлсех тӑратӑр эсир. Веҫ лайӑх пулать, веҫ кӑмӑллӑ пулать тата каласа хӑварас килет, Мария, сана тата пире куракансене питӗ хытӑ тунсӑхласа ҫитрӗм. Ҫавӑнпа та паянхи кун маншӑн та пире кӑмӑллӑ тесе калама пулать. Ҫавӑнпа та Дима майпа усӑ курса пирӗн телекуравҫӑсене те сывлӑхлӑ ир сунас пулать пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн ир-ирех вӑрансассӑн, куҫ курсан, хӑлхасем илтсессӗн, урасем утсассӑн, йӑл кулма пултаратпӑр пулсассӑн, ир пулсан кӑларӑм сенкер экран урлӑ кӗрлесе ларать пулсассӑн, эпир сывлӑхлӑ. Эпир телейлӗ, эпир пурӑнатпӑр. Телейлӗ, сывлӑхлӑ пулӑр. Ир пулсан кӑларӑма яланах савӑк кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илер. Тата кашни кун нумай ҫӗннине шырама ан ӳркенӗр. Кунран-кун рубрика та сире нумай ҫӗннине пӗлме пулӑшӗ. Ӑна пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Эльдер хатӗрленӗ. Паян пӗтӗм тӗнче акварель кунне паллӑ тӑвать. 1991 ҫулта Тӗменри геолог культура керменӗнче вырӑнти чӑвашсен пӗрлӗхне йӗркелессине сӳтсе явмашкӑн йӑхташӑмӑрсем пухӑннӑ конференци ирттернӗ. Облаҫӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи депутатсем пӗрле пухӑнса чӑвашсен тӑван ассоциацине йӗркелеме йышӑну тунӑ. 2001 ҫулта Шупашкарта республика Президенчӗн перинаталлӑ центрӗ уҫӑлнӑ. 2010 ҫулта Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Максим Дормидонтович Михайлов ячӗллӗ халӑхсем хушшинчи оперӑн 20-мӗш фестивалӗ уҫӑлнӑ. Унта Федор Васильевӑн ҫӗнетнӗ Шывармань оперине пӗрремӗш хут кӑтартнӑ. 2015 ҫулта республикӑра «Первозданная Россия» экологи кинофильмӗсен пӗрремӗш фестивалӗ пуҫланнӑ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Пантьӑкра журналист, патшалӑх тата общество ӗҫченӗ Степан Данилов ҫуралнӑ. Свердловск облаҫӗнчи Тури Тура ялӗнче летчик, Совет Союзӗн паттӑрӗ Михаил Сапожников ҫут тӗнчене килнӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Кӑкшӑмра хирург медицина ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Николай Федоров профессор ҫуралнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турханта Герман Кокель сӑваплӑ ҫынсен йышне кӗртнӗ Кервен епископ кун ҫути курнӑ. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа хамӑр ире малаллах тӑсар. Мӗн ҫӗннине пӗлетпӗр, ҫавна чи кирли пирӗн. Астуса юлма тӑрӑшмалла тата хамӑр ҫывӑх ҫынсене каласа парса ҫак ӑспа пайлашсан та ытлашши пулмӗ. Юлташсем, сире эпир яланхи пекех пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтсе тӑратпӑр. Ҫакна каласа хӑварас килет. Яланхи пекех сирӗн комментарисене кӗтетпӗр. Пирӗн ыйтусене хуравлӑр эсир. Паян акӑ мӗн пирки калаҫасшӑн эпир сирӗнпе. Паян блогер сӑмаха сӳтсе явасшӑн эпир сирӗнпе. Эсир чӑваш чӗлхине ҫак сӑмаха мӗнле куҫараттӑрччӗ-ши? Блогер сӑмаха. Блогерсем паянхи кун кирлӗ-и вӗсем? Мӗнле шутлатӑр эсир? Кама паллатӑр эсир? Кам сирӗн юратнӑ блогер? Тата эсир наци телекуравӗпе пыракан «Битва блогеров» шоуна курнӑ-и? Ҫакӑн пирки ҫырса хӑвар-ха тархасшӑн. Кӗтетпӗр эпир сирӗн хуравсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра эпир кӑларса хунӑ пост айӗнчи комментарисенче. Тен, сенкер экран умӗнче ҫак самантра хӑйсем те пӗр-пӗр блог ертсе пыракан куракан ларать пулӗ. Сире уйрӑммӑнах пирӗнпе ҫыхӑнма ыйтатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен тесе ахаль каламан. Кулленех тӗрлӗ опытпа пайлашма. паллашмашкӑн, кӑсӑклӑ ыйтусене сӳтсе явмашкӑн ир пулсан кӑларӑм кулленех пире пулӑшса пырать. Ҫавӑнпа та ялан пӗрле, пӗр хум ҫинче пулар. Паллах, пирӗн тӗпеле комментари ҫырса илсе ҫитерме вӑхӑт кирлӗ. Эпир пӗтӗмпех шутласа хунӑ, вӑхӑтне те уйӑрса паратпӑр. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа пӗрле ума чей е кофе лартса, алла кӗсье телефонне тытса Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнне хӑвӑр шухӑша тӗрлесе ҫырса хӑварма йыхравлатпӑр. Ма тесессӗн ҫак самантрах сенкер экран урлӑ эпир Милена Алексеева йӗркеленӗ Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе, гороскоппа паллашма йыхравлатпӑр. Хӑлхапа тимлӗ итлӗр, аллӑрсемпе хӑвӑрттӑн хӑвӑр шухӑша шӑрҫалӑр. Сурӑхсем паянхи кун хальхи шукӑль сиплевҫӗсем хыҫҫӑн кайса вӗсене ӗненме, итлеме пӑхаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем вара сире асӑрхануллӑ пулмалла, тухтӑрсене шансан аванрах пулӗ тесе систереҫҫӗ. Вӑкӑрсем илемлӗх питӗ хӑрушӑ вӑй пулнине кая юлса сисеҫҫӗ. Паянхи кун пурнӑҫра ҫыннӑн илемлӗ сӑн-пичӗ мар, ырӑ кӑмӑлӗ пахарах пулнине ӑнланса илеҫҫӗ. Йӗкӗрешсем паян савнӑ ҫынпа урлӑ пулса кайма пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире пӑшӑрханса ӳкме хушмаҫҫӗ. Кун пек пулӑм кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче пулса иртме пултарать. Каҫпа театра кайма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Раксем вара паянхи кун хӑйсем вӑхӑтӗнче тӑрӑшса вӗренменнишӗн ӳкӗнеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сире пуҫлӑх пӗрре ҫеҫ мар, йӑнӑш туни пирки асӑрхаттарать. Арӑслансемшӗн паян тӗрлӗ пӗлӳ илме ӑнӑҫлӑ кун. Хӑвӑрӑн ӗмӗтсене хут ҫине ҫырма пуҫлама пултаратӑр. Савнӑ ҫыннӑр савӑнтарасса паянхи кун кӗтмесен те юрать. Хӗрсем, яланах ҫынна ырӑ тӑвӑр, мӗншӗн тесен ырӑ туни ҫухалмасть, ырӑ сӑмах каланипе чӗлхе хӑрса ӳкес ҫук. Тарасӗсен канашӗсене паян пурте шута илеҫҫӗ. Тӑвансем те, юлташсем те, пӗрле ӗҫлекенсем те. Паян сирӗн нумай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрмелле, ҫавӑнпа та вӑхӑтпа туслашас пулать. Скорпионсем, паян сирӗн евчӗ вырӑнне пулса икӗ ҫынна паллаштарас пулать. Малашне эсир паллаштарнӑ ҫынсем мӑшӑрланма та пултараҫҫӗ. Ӗҫре ҫӗнӗ ҫынсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ е ҫӗнӗ йӗркесем хуҫаланма тытӑнӗҫ. Ухӑҫӑсен паянхи кун аллинче телей кайӑкӗ. Хӑвӑра вӑхӑтран вӑхӑта иртӗхтерме ан манӑр, ҫакна паянах тума пуҫлӑр. Ту качакисем паян чылай ҫыннӑн хӑтланчӑкӗпе кӑмӑлсӑр пулаҫҫӗ. Йывӑрлӑхсенче сире пулӑшма ӗҫтешсем яланах хатӗр. Килти ӗҫсене йӗркене кӗртме питӗ аван вӑхӑт. Шыв тӑкансен паянхи кун тӑршшӗпех хаваслӑ кӑмӑл пулать. Паян хӑвӑр умма ҫӗнӗ тӗллевсем лартма ӑнӑҫлӑ кун. Ӗҫре вара эсир паянхи кунччен ҫывӑх калаҫса курман ҫынпа туслашса кайма пултаратӑр. Пулӑсем паянхи кун мӗн тумаллине тӗплӗн шутласа хунӑ пулсассӑн вӗсене ӑнӑҫу ҫеҫ кӗтет. Паян шутламасӑр калаҫсан кама та пулин кӳрентерме пултаратӑр. Тата эсир тунӑ йӑнӑшсем ҫинчен пурте пӗлме пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ сире яланах ырӑ та сӑваплӑ ӗҫсем тума пулӑшса пыччӑр. Халь ӗнтӗ вӑхӑт ҫитрӗ тӗп тема патне куҫмашкӑн. Паян эпир сирӗнпе блогер сӑмаха сӳтсе яватпӑр, тепӗр хут аса илтерсе хӑваратпӑр. Блогер ӗнтӗ вӑл ман шутпа Дима 21-мӗш ӗмӗрти професси пек шутланать. Мӗншӗн тесессӗн чӑнласах та ҫак професси ҫав тери нумай вӑхӑт, укҫа-тенкӗ, унсӑр пуҫне ҫав тери нумай вӑй илет. Ҫакӑн пек енсемпе пуян ҫын кӑна хӑйӗн блокне илемлӗн, кирлӗ пек куракансене тыткӑнламалла ертсе пырать. Кам-ха вӑл блогер? Тен, пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче хӑшӗсем ӑнланмаҫҫӗ те пулӗ аслӑ ӳсӗмри ҫынсем. Тӗпрен илсе кӗскен хамӑр чӗлхепе палӑртас пулсассӑн, блогер вӑл интернет тетелӗнче хӑйӗн пурнӑҫ. пурнӑҫне пур енлӗн ҫутатса паракан, хӑйӗн кунне ытарлӑн сӑнарласа куракансем патне витӗмлӗн илсе ҫитерекен хастар тесе палӑртас килет. Е интернетри ҫыравҫӑ тесе те палӑртаҫҫӗ хӑш-пӗр тетелсенче. Ҫавӑнпа та вот ахальтен мар эпир палӑртрӑмӑр вӑл 21-мӗш ӗмӗрти йывӑр профессисенчен пӗри тесе палӑртас килет пирӗн. Сирӗн хушӑра блогерсем пур-и-ха? Сире ытларах кам ертсе пынӑ блог килӗшет? Мӗнпе ҫыхӑннӑ блога вулама кӑмӑллатӑр эсир? Ӑҫтан хӑвӑра валли сӗнӳ-канаш илетӗр? Тен, эсир хӑвӑр та пӗр-пӗр блог ертсе пыратӑр, анчах та темӗнле кӑлтӑксем сире чӑрмантараҫҫӗ, пӗтӗмпех ҫырса хӑварма пултаратӑр. Паянхи кун тӗпрен илсе палӑртас пулсассӑн, Чӑваш наци телевиденийӗ те вот ҫамрӑксемпе пӗр утӑмпа тан пырать тесе палӑртас килет. Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш наци телекуравӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хыпарсемпе те паллаштараҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ, саламлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне витӗмлӗ, тӗрлӗ енлӗ аталантаракан кӑларӑмсем кӑларса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кунпа пӗр шайра тӑрас тесе вӑт ҫак ҫӗнӗ ӗмӗрти профессиллӗ ҫынсене те хастар туса пӗр-пӗр кӑларӑмсене хутшӑнтараҫҫӗ. Нумаях пулмасть акӑ, виҫӗм кун тӗплӗнрех илсе палӑртас пулсассӑн, Чӑваш наци телекуравӗнче «Битва блогеров» ятарлӑ проект вӗҫленчӗ. Унта нумай-нумай ҫак профессине алла илнӗ, хӑйсен интернет-тетелӗнчи страницисене аван тытса пыракан блогерсем тупӑшрӗҫ. Сӑмахран, паян та ир пулсан кӑларӑмра пирӗнпе ҫак конкурса хутшӑнса мала тухма пултарнӑ чиперкке ҫыхӑнӗ. Анчах та чи хӑнапа паллаштариччен Дима эпир телекуравҫӑсен сӗнӳ-канашӗпе паллаштаратпӑр пулӗ хамӑр телекуравҫӑсене. Чӑнах та, паллаштаратпӑр, каласа хӑварас килет тата, Маша, эсӗ пӗччен ӗҫлеме хӑнӑхса кайнӑ-тӑр-ахӑр. Калаҫан та калаҫан, ман пирки манса кайнӑ. Кайман, кайман. Анна Трофимова, акӑ, Мария, эсӗ каланӑ пекех ҫырса хӑварнӑ комментари. Ырӑ иртет, чӑвашла ку сӑмаха интернетри активлӑ ҫыравҫӑ теес килет тесе хӑварнӑ. Анна, эпӗ сирӗнпе пӗр енчен килӗшетӗп, тепӗр енчен тӗрӗсех мар ку, мӗншӗн тесен 15 ҫул каялла чӑнах та блогерсене интернетра активлӑ ҫыравҫӑ тесе калама пулнӑ пулӗ ун чухне живой журнал социаллӑ сеть питӗ активлӑ нумай унта ҫынсем пулнӑ. Анчах та халӗ блогерсене ҫыравҫӑ тесе кӑна калаймастӑн вӗсем, мӗншӗн тесен халӗ режиссерсем те, операторсем те вӗсемех хӑйсен тексчӗсене ҫыраҫҫӗ, хӑйсемех хӑйсене ӳкереҫҫӗ, ҫавӑнпа та ку ҫыравҫӑ кӑна мар тесе каласа хӑварас килет. Олеся Михайлова ҫырса хӑварнӑ ырӑ-ырӑ ман шутпа блогер сӑмаха интернетра интереслӗ страница ертсе пыракан тесе куҫарма пулать. Вот ак ку тӗрӗсрех акӑ чӑнах та. Пурнӑҫ пӗр вырӑнта тӑмасть. Интернет вӑйлӑ аталаннӑ май блогерсем кирлӗ. Эпӗ хам Кристина Бошчих, Наталья Сакада, Наталья Иса тата Константин Доброходов блогӗсене кӑмӑллатӑп. Мана ҫулҫӳревпе, спортпа, халӑх йӑли-йӗркипе, халӑхсем хушшинчи туслӑхпа ҫыхӑннӑ блогсем килӗшеҫҫӗ. Битва блогеров шоура хутшӑнакансен ӗҫӗсене интернетра курнӑ тесе ҫырса хӑварнӑ. Акӑ Олеся чӑнах та активлӑ интернетра ларать. Ахаль кӑна лармасть, номерне пӑхса тӑрса пурне те блогерсемпе паллӑ. Паллать мӗнпур блогерсене Олеся, маттур. Чи кирли, савӑнтараканни, паллах та, Дима. Олеся Чӑваш наци телекуравӗпе пӗрле пулни. Вӑл пирӗн кӑларӑмсене сенкер экран урлӑ пӑхаймасть пулсассӑн интернет уҫлӑхӗнче курать. Мӗншӗн тесессӗн Мухтав Турра паянхи кун эпир уҫӑ лапамсене пӗтӗмпех вырнаҫтарма пултаратпӑр. Комментари хыҫҫӑн комментари васкать. Тата тепӗр шухӑшпа та паллаштарар пулӗ. Анастасия Воробьева ҫырса хӑварнӑ. Эпӗ блогер сӑмаха пӗлетӗп. Чӑвашла мӗнле куҫармалла-ши кӑна? Манӑн шутпа блогер вӑл онлайн-дневник ертсе пыракан ҫын. Блогерсем паянхи кун питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ нумай вӗрентеҫҫӗ. Апат пӗҫерме, ташлама, юрлама, вӗренме тата ытти те. Эпӗ те пушӑ вӑхӑтра вӗсене интернетра пӑхма юрататӑп. Ытларах эпӗ Катя Адушкинӑна, Саша Спилберга пӑхма юрататӑп. Вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗ пирки калаҫҫӗ, тӗрлӗ конкурссем ирттереҫҫӗ. Эпӗ те ҫав конкурссенче хаваспах хутшӑнатӑп. юрататӑп. Наци телекуравӗпе пыракан «Битва блогеров» шоуна та курма эпӗ питӗ юрататӑп тесе ҫырса хӑварнӑ Анастасия. Чӑнах та, сирӗнпе те килӗшме пултаратӑп эпӗ, мӗншӗн тесен халь 21-мӗш ӗмӗрте питӗ нумай япала иртет, ҫавӑнпа та мӗн пурне курса, мӗн пурне пӗлсе ӗлкӗрейместӗн. Ҫак блогерсем ҫакӑнпа пулӑшма пултараҫҫӗ. Вӗсем чи кирлӗ, чи ҫакӑн пек пысӑк событисем иртсе иртнӗ событисем пирки каласа пама пултараҫҫӗ тата тӗнчере мӗн пулса иртни пирки каласа пама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эсир пӗр-икӗ блогера пӑхсан, ман шутпа, тӗнчере мӗн пулса иртнине веҫ пӗлме пултаратӑр. Анчах та ҫак пӗр-икӗ усӑллӑ блогерсене тупас тесессӗн мӗн чухлӗ блогера пӑхса тухмалла, чӑнах та. Килӗшмесӗр майӗ ҫук, чӑнласах та, Дима. Вот пирӗн телекуравҫӑсем хӑйсен шухӑшӗсене ҫырса хӑварнӑ та, вӗсен шухӑшӗсемпе, комментарисемпе паллашнӑ май хама кӑштах кая юлнӑ ҫамрӑк пек туятӑп. Эпӗ те телефонпа ӗҫлеме пӗлетӗп, интернет уҫлӑхӗнче нумай, чылай вӑхӑта ирттеретӗп. Вот ҫапах та паян ҫырса хӑварнӑ блогерсенчен Константин Доброхотова кӑна паллатӑп. Чӑнласах та, Блогер сӑмаха сӳтсе яватпӑр пулсассӑн, вот паянхи кун пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче пурте илтнӗ пулӗ-ха ӗнтӗ. Гиннес рекордне кӗрекен хастарсен ятарлӑ кӗнеки пур. Ҫак кӗнекене те чи нумай ҫырӑнтаракан пуҫтарнӑ блогера кӑҫал палӑртнӑ. Вӑл Паллах та, телеертӳҫӗ, модель, шоу-вумен тесе палӑртмалла пулӗ. Ольга Бузова пулса тӑнӑ. Ӑна ятарлӑ ҫакӑн пек ятарлӑ хут парса чысланӑ. Вӑл паянхи кун ҫак Гиннес кӗнекине кӗрекен чи нумай миллион куракан пуҫтарнӑ блогер шутланать. Анчах та ҫак парнене панӑ кӑна-ҫ, Ольга Бузовӑран иртсе каякансем те пулнӑ. Ку кӑна та мар-ха, Дима, эсӗ те илтнӗ пулӗ. Вот блогер-миллионник теҫҫӗ паянхи кун. Ҫакӑн пек блогер шутне Шупашкарти пӗр ҫамрӑк хӗрача кӗрет. Паянхи кун вӑл Мускавра пурӑнать, анчах та ӑна... Вот пӗлетник илтмен те эп кун пирки, пӗлместӗп те. Пурӑнатӑп, ҫакӑн пирки пӗлместӗп. Кам вара вӑл? Апла пулсассӑн камне хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытатпӑр. Илемлӗ юрӑ итлеттернӗ хушӑра эпӗ сана пӗтӗмпех тупса кӑтартӑп халӗ. Александр Васильевпа Алина Михайлова шӑрантаракан «Санпа чухне кӑна илемлӗ-ҫке тӗнче» илемлӗ юрра телекуравҫӑсене парнелетпӗр. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен, таврӑнатӑн ҫухатман-и туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши хам юратӑва? Хӑҫан сипленӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ. Пулӑшсам халпа ӳкме, сӗнме мана, сӗнме мана, сӗнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Дима халӗ ӗнтӗ телекуравҫӑсене епле Шупашкарти ҫутӑ ҫӑлтӑр пирки хӑйӗн йӗри-тавра миллион ытла ҫын пухма пултарнӑ ҫамрӑк пирки сӑмах тӑснине каламалли вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ. Шыраса тупрӑмӑр Инстаграмра Вики Шоу ятлӑ блог ячӗ. Виктория ҫамрӑк хӗрача, анчах та ун Инстаграмра миҫе 2 миллион? 2 миллион ҫурӑ хальлӗхе. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ хӗрача вот ҫавӑн пек. Ку кӑна та мар-ха, Дима. Ютуб текен интернет тетелӗ те пур ӗнтӗ паянхи кун нумай телекуравҫӑ тӑнлать пулӗ. Ютуб тетелӗнче унӑн тата ытларах миллион пӗлетӗн-и? Кӗрсе пӑхатпӑр. Халӗ юлташсем аса илтеретпӗр. Эпир сире пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр. Паян блогерсем пирки калаҫатпӑр. Ҫырса хӑварӑр. Пирӗн хуравсене, ыйтусене хуравлӑр эсир кӗтетпӗр. Блогер сӑмах пуҫра явӑнса ҫӳрет пулсассӑн та ҫав тери кулянса ан кайӑр, юрлама та, ташлама та вӑхӑт ҫитерӗр. Александр Ильин сире ҫак ӗҫре пулӑшать. Каҫӑхса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗнтеллӗ кун пуҫланнине пӗлтерӗҫ вӗсем. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тӑхӑнатӑп эпӗ, юрла-юрла. Хыпаланса чупатӑп урама васкаса. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп кантӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмах ан пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Шутлатӑп та кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр Турринчен ҫак кун юлташсем. Паянхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Ырӑ ир пултӑр тепӗр хут, юлташсем, хаклӑ куракансем, сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир, Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова аса илтеретпӗр сире эпир тепӗр хут, эпир паян блогерсем пирки калаҫатпӑр. Тинех акӑ иртнӗ эрнере пирӗн наци телевидени эфирӗнче вӗҫленчӗ «Битва блогеров» ятлӑ шоу. Ҫавӑнпа та паянхи хӑна пирӗн ҫав шоура ҫӗнтерекен блогер. Анчах та унпа паллаштариччен сире акӑ пӗр комментарий вуласа парас килет. Аня Матросова ҫырса хӑварнӑ. Ырӑ ир пултӑр пурне те тет блогер сӑмах маншӑн интернет уҫлӑхӗнче пӗр-пӗр кӑсӑклӑ страница ертсе пыракан хастар ҫын. Паянхи пурнӑҫра блогерсем кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ, мӗншӗн тесен паянхи кун пур ҫынсем те интернетпа усӑ курма пӗлеҫҫӗ. Шӑпах блогерсен ӗҫӗсемпе паллашса эпир ҫӗннине вӗренетпӗр. Эпӗ ытларах чӑваш блогерӗсене кӑмӑллатӑп, уйрӑмах Константин Доброхотов ертсе пыракан Чӑваш ТВ килӗшет мана. Костьӑн ӗҫӗсем чӑвашлӑха упраса хӑварма пулӑшаканнисенчен пӗри тесе палӑртас килет тесе ҫырнӑ Аня. Аня, килӗшетпӗр сирӗнпе. Мӗнпур блогерсем вӗсем чӑнах та интернет уҫлӑхӗнче пӗр-пӗр кӑсӑклӑ страница ертсе пыракан хастар ҫынсем. Ҫавӑнпа та тӗрӗс ҫырса хӑварнӑ эсир. Чӑнласах та ҫапла. Халь ӗнтӗ ир пулсан каларӑм мана. Чи савӑнӑҫлӑ, чи кӑмӑллӑ саманчӗ патне куҫатпӑр эпир сирӗнпе телекуравҫӑсем. Анна Матросован комментарийӗ ҫумне хутшӑнса палӑртас килет. Паян пирӗн ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Константин Доброхотовӑн Чӑваш ТВ ушкӑна ертсе пыраканӑн мӑшӑрӗ, блогер, фотограф тата юратнӑ мӑшӑр, ытарайми савнӑ анне, мухтавлӑ хӗр. Битва блогеров проектра ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ Екатерина Доброхотова. Екатерина, сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир пултӑр! Ырӑ ир, сывлӑх сунатӑп сире те. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир паянхи куна пуҫлатӑр? Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ, пӑртак волнительно тесе калама пулать. Эпир тӳрех калатпӑр сире, Екатерина, пӗтӗмпех аван пулать. Хумханса, пӑлханса ларма кирлӗ мар, ирӗкленӗ, калаҫар, хӑвӑрпа пирӗн телекуравҫӑсене паллаштарма ан вӑтанӑр. Ҫапла вӗт, Дима? Чӑнах та, мӗнле кӑсӑклӑ Екатеринӑн эп пӗлнӗ тӑрӑх Инстаграм страницинче 1000 ытла подписчик эп йӑнӑшмастӑп пулсан. Анчах та телевиденинче тӳре эфира тухма пурӗпӗр кӑштах пӑшӑрханса тӑратӑр ҫапла-и? Ҫапла. Ку, паллах та, яваплӑ блогер пулнӑран пӗтӗмпех, Дима. Эпӗ Катьӑна сӑмахран ҫав тери ӑнланатӑп. Вот чи чӑнкӑ блогер хӑйӗн ирне мӗнле пуҫлать-ха? Мӗнпе апатланать вӑл? Пӑтӑ ҫиме кӑмӑллать-и е ирсерен физзарядка тума юратать-и? Чей е кофе ӗҫет-и? Пӗтӗмпех тӗплӗн каласа кӑтартӑр-ха. Ирхине вӑрансассӑнах эпӗ, паллах, телефон алла тытатӑп. Мана сообщенисем мӗнле килнисене вулатӑп. Кайран ҫӑвӑнса кайса килсессӗн ман патне ҫав вӑхӑтрах ачасем чупса килеҫ. Вара вӗсемпе пӗрле эпир сторис ӳкеретпӗр, хамӑрӑн подписчиксене ырӑ ир сунатпӑр. Кайран вара пӗр стакан шыв ӗҫсе яратӑп эпӗ. Вара ирхи апат хатӗрлеме каятӑп. Ачасем пирӗн ытларах юратаҫҫӗ ирхине. Сырники е икерчӗ пӗҫерсе парсассӑн хам вара эпӗ сӗлӗ пӑттине юрататӑп тӗрлӗ мӑйӑрсемпе. Сирӗн ҫине пӑхсассӑн курӑнать эсир сӗлӗ пӑттине кӑмӑллани. Хӳхӗм, илемлӗ, яштака апат пӗҫерме васкатӑп, ҫемьене тӑрантармалла, ачасем килеҫҫӗ терӗҫ. Апла пулсассӑн хӑвӑр ҫемьепе те пирӗн телекуравҫӑсене паллаштарӑр-ха. Манӑн упӑшка Константин Доброхотов, вӑл чӑваш блокне ертсе пырать, эсир каларӑр. Тата пирӗн икӗ ывӑл, Егорпа Богдан. Егор улттӑра, Богдан пирӗн виҫҫӗре. Вот ҫапла ҫав пирӗн пӗчӗк ҫемье. Пӗчӗк мар, пысӑк тесе калас килет ҫапла вӗт, Дима. Эсир хӑвӑр миҫере-ха, Екатерина? Эпӗ хам 24-ра. 24 ҫулта ҫакӑн чухлӗ лайӑх ӗҫ тӑвасса, ҫакӑн чухлӗ хӑвӑр ҫине ҫырӑнакан пухасса, ҫавӑн пек чӑнкӑ фотограф пулса, чи чӑнкӑ блогер пуласса ӗмӗтленме пултарнӑ эсир. Малтанах, паллах, шутламан ун пирки. Инстаграм пурин те пулса вӑл. Ман та Инстаграм пулса, хамӑрӑн сӑнӳкерчӗксене кӑна кӑларнӑ. Шутламан блогер пулап тесе. Паллах, 3 ҫул каялла ҫак япалапа, ҫак ӗҫпе кӑсӑкланса карӑм та вара шутларӑм блогер пулас килет тесе. Ҫавӑнпа вара ялан хамӑрӑн сӑнӳкерчӗксене кӑларатӑп, хамӑрӑн ҫемьепе паллаштаратӑп. Екатерина, каласа пар-ха тархасшӑн. Паллах, пире куракансем сире пӗлеҫ пулӗ, питӗ аван, анчах та хӑшӗ-пӗрисем курман пулӗ, пӗлмеҫ сирӗн пирки, паллаштар-ха хӑвӑрпа тӗплӗнрех. Хӑш шкула пӗтернӗ чи чаплӑ блогер, шкулта мӗнпе кӑсӑкланнӑ, ӑҫта вӗренсе тухнӑ, каласа пар-ха тархасшӑн. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ чи кӑсӑкли тата? Эсир хуравланӑ хушӑра пирӗн сенкер экран ҫинче Сирӗн Инстаграм уҫлӑхӗнчен илнӗ сӑнӳкерчӗксен слайд-шоу пырӗ, ҫавӑнпа та телекуравҫӑсене ҫак самантра тата та тимлӗрех пулма ыйтас килет. Эпӗ Екатерина Доброходова, 24 ҫулта, ҫуралнӑ Патӑрьел районӗнче, анчах та ӳснӗ эпӗ Красноармейски районӗнче. Мӑн Шетмӗ шкулӗнче вӗреннӗ. Шкулта вӗренме питӗ юрататӑпчӗ, шкула питӗ юрататӑпчӗ. Ытларах мана Литература урокӗсем килӗшетчӗҫ. Питӗ юрататчӗ тӗрлӗ сӑвӑсем вӗренмешкӗн. Кайран вара тӑххӑрмӗш класс пӗтерсессӗн Шупашкара куҫнӑ, техникум связине вӗренме кӗнӗ. Ҫавӑнтах паллах хамӑн пулас упӑшкапа тӗл пулнӑ, ҫавӑнта паллашнӑ эпир. Кайран пӗрле пӗрлешсессӗн вара пирӗн Егор ҫуралчӗ аслӑ ывӑл. Ҫав самантрах фотографпа видеограф пулса ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Эпӗ фотограф, ман упӑшка видеограф. Аслӑ ывӑл пӗчӗк чухне, 5 уйӑхра чухне ман упӑшкана салтака илсе карӗҫ. Ҫав вӑхӑтранпа эпир Егорпа пӗрле сӑнӳкерчӗксем туса Инстаграма кӑларса кӑларма пуҫларӑм та ҫавӑн чухнех ман патне подписчиксем ҫырӑна пуҫларӗҫ. Паллах, ун чухне шутламан блогер пулап тесе, анчах та подписчиксем питӗ нумай ҫырӑнчӗҫ. Ҫамрӑк арӑм пӗчӗк ачапа упӑшкана салтакран кӗтет тесе интересленсе ман пурнӑҫпа интересленме пуҫларӗҫ подписчиксем. Кайран вара упӑшка салтакран килсессӗн эпир фото-видео ӗҫӗпе ытларах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр, блогерствопа каллех калап шутламанӑн пирки ӗҫлеп тесе. 3 ҫул каялла вара питӗ интересленсе карӑм. Пирӗн Шупашкарта та блогерсем тупӑнчӗҫ, нумайлансах-нумайлансах пычӗҫ. Вара хамӑрӑн сӑнӳкерчӗксене кӑна мар, хамӑрӑн сӑнӳкерчӗксене тата хитре обработкӑпа тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫырусем сӑнӳкерчӗксем айӗнче кӑларма пуҫларӑм. Екатерина, тӳрех ҫакӑн пирки калаҫас килет сирӗнпе. Хӑшӗ-пӗрисем шутлаҫҫӗ пулӗ, блогер вӑл ҫакӑн пек унтан-кунтан кӑна ӗҫ тесе калама пултараҫҫӗ пуль. Хӑшӗсем блогер пулнине ӗҫ вырӑнне те шутламаҫҫӗ пулӗ, анчах та каласа хӑварас килет, блогер ӗҫӗ вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Екатерина, ҫавӑнпа та сиртен ыйтса пӗлес килет, блогер ӗҫӗ чӑнах та йывӑр-и, Мӗн чухлӗ вӑхӑт йышӑнать вӑл и тата блогер ӗҫӗ нумай укҫа илсе килет-и сирӗн ҫемьене? Ҫакӑн пирки каласа пар-ха тархасшӑн. Блогер ӗҫӗ, ну, вообще калас килет, пӗр ӗҫ те ҫӑмӑл мар. Кашни ӗҫ хӑйӗн евӗр йывӑрӑшӗ пур. А эпӗ хамӑн блогерствӑпа. 24 сехет ӗҫлетӗп тесе калама пулать. 7 кун эрнере, кашни кун ирхине мӗнле вӑранап, мӗн каҫченех эпӗ телефонпа. Ӑҫта та пулсан канма кайсассӑн та эпӗ ялан телефонпа, ман ялан шухӑш, мӗнле те пулсан сӑнӳкерчӗк тумалла, мӗнле те пулсан интереслӗ сторис кӑлармалла тесе. Ҫавӑнпа шутлатӑп, блогер ӗҫӗ вӑл ӗҫ тесе. Ӗҫ укҫа пирки эпир фото-видеопа малтан ытларах ӗҫлепӗрччӗ. Халӗ вара эпӗ хам блогерство енӗпе ытларах ӗҫлесе ҫемьене тӑрантарма тӑрӑшатӑп упӑшкапа пӗрле. Тӑрантарма ҫитет-и блогер ӗҫ укҫи? Ҫитет. Ват юлташсем ҫапла вӑл. Блогер чӑнах та професси тесе калама пулать. Ахаль кӑна хобби кӑна мар, чӑнах та професси. Чӑнласах та, эсир Екатерина вот ире мӗнле пуҫлатӑр тесе ыйту парсассӑн, ачасемпе ҫӑвӑнатпӑр, вӑранатпӑр, апатланатпӑр тата ҫырӑнакансене валли, подписчиксене валли сториссем ӳкеретпӗр терӗр. Ачасем эсир блогер пулнине еплерех йышӑнаҫҫӗ? Вӗсем камерӑран хӑрамаҫҫӗ е хӑш чухне анне, атте, ан ӳкерӗр-ха, эпир яллӑхра мар тесе ҫакӑн пек пытанмаҫҫӗ-и? Малтанах вӗсем юратмастчӗҫ ӳкерӗнме. Хальлӗхех вара хӑйсем те калаҫҫӗ мана ҫакӑн пек ӳкер. Хӑйсем тӗрлӗ рубрикӑсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Вӗсем уже ӑнланаҫҫӗ блогер вӑл професси пулнине. Хӑйсем те блогер пулас тесе калаҫаҫҫӗ. Вара ыйтатпӑр та упӑшкапа эсир камсем тесе. Эпир блогерсем тесе калаҫҫӗ вӗсем. Вот ҫемье, Аннесем, мӑшӑр мӗнле ҫакна пӗтӗмпех йышӑнать-ха? Малтанах йывӑртарахчӗ. Малтанах пуҫласассӑн эпӗ мӗнле калас, ялан сӑнӳкерчӗксем тунӑ. Малтанах сториссем пулман, вара ялан сӑнӳкерчӗксем ӳкернӗ ман. Кашни кун тӗрлӗ сӑнӳкерчӗксем кӑларас килетчӗ. Ҫавӑн чухне питӗ йывӑрччӗ, мӗншӗн тесен никам та ӑнланмастчӗ. Калатчӗҫ мана мӗн тума пӗтӗм эс кӑларан, пӗтӗм хӑвӑрӑн ҫемьене интернета кӑлармалла мар. Ну, ҫынсем кураҫҫӗ, мӗн те пулсан шутлама пултараҫҫӗ тесе. Анчах та мана ҫак ӗҫ питӗ килӗшетчӗ, вара эпӗ никама та итлемерӗм, хама килӗшнӗ пекех турӑм та. Ҫавӑнпа халь ман 100 000 ытла подписчик. Екатерина, тата пӗлес килет, эсир блогер пулнӑ май ертсе пыратӑр пуль ӗнтӗ, статистика тишкерсе пыратӑр. Кавар-ха тархасшӑн, сире камсем нумайрах ҫырӑннӑ? Арҫынсем е хӗрарӑмсем тата камсем нумайрах ҫырӑннӑ? Кама кӑсӑклӑ сирӗн блог? Ман блогра ытларах хӗрарӑмсем, ҫамрӑксем те пур, анчах та ытларах 24 35 ҫулхи ҫынсем пӑхаҫ мана. Тата ҫамрӑксем, шкулта вӗренекенсем нумай пӑхаҫҫӗ. Шупашкартан питӗ нумай ҫын. Чи активлӑ аудитори илсессӗн вӑл Шупашкар. Шупашкар тата Чӑваш Ен. Тата Мускавсем пӑхаҫҫӗ. Хусанти подписчиксем те пур ман. Ҫывӑхри хуласем те мана пӑхаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ тав хуравшӑн, Екатерина. Эсир ертсе пыракан интернет тетелӗ вӑл хӑйне евӗр контент. Ҫавӑн пекех Чӑваш наци телекуравӗ те контент шутланать. Чӑваш наци телевиденине эсир ҫемьепе пӑхатӑр-и? Час-часах пӑхатӑр-и? Тӗрӗссипе каласан, телевизор пӑхма вообще вӑхӑт ҫук. Ялан ӗҫре, ялан тӗрлӗ сӑнӳкерчӗксем тума ҫӳретпӗр эпир. Анчах та яла кайсассӑн пирӗн яла наци телевидени ӗҫлет. Ялта эпир час-часах пӑхатпӑр сирӗн канала. Питӗ кӑмӑллӑ. Екатерина, халӗ вӑхӑт ҫитрӗ сире саламламашкӑн. Ҫак кунсенче Чӑваш наци телевиденийӗнче Мария Шоклева ертсе пыракан «Битва блогеров» проект вӗҫленчӗ. Унта эсир Чӑваш Енри ытти хӑйсен интернет, интернетри страницисене тытса пыракансемпе пӗрле тупӑшрӑр. Эсир вара чи нумай балл пухса, чи лайӑх контентпа тӳре членӗсене савӑнтарса ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑма пултартӑр. Саламлатпӑр сире, саламлатпӑр та ҫак ҫӗнтерӳ малашне те сире ырӑ ӗҫсем тумашкӑн, пысӑк ӳсӗмсем тумашкӑн пулӑшса пытӑр тетпӗр. Битва блогеров проект пирки ӑҫта илтрӗр, кам каларӗ, хӑҫан хутшӑнма шутларӑр, хӑҫан пуҫланчӗ, мӗн чухлӗ вӑхӑт хушши тӑсӑлчӗ? Битва блогеров проект пирки эпӗ Инстаграмра куртӑм урӑх блогерсем хутшӑннине. Ҫав вӑхӑтрах ман патне йыхравлӑ ҫыру килчӗ ВКонтакте, как раз Мария Шоклева мана ҫырса ячӗ. Битва блогеровра хутшӑнма чӗнрӗ. Вара эпир мана та упӑшкана та чӗннӗ. Вара эпир шутламасӑрах эпир вӑл вӑхӑтра ялта пулса пӗтӗм ӗҫсене пӑрахса Шупашкара килтӗмӗр. Ҫав шоура ӳкерӗнмешкӗн шутламан вообще ҫӗнтереп тесе. Просто ну пире каланӑ темине мӗнле мӗн ҫинчен видео ӳкермелле тесе пуҫа ним те кӗместчӗ. Вообще пӗлмес мӗн ҫинчен ӳкермелле пӗртак хумханса та кайрӑм. Ман упӑшка сценарине сразу ҫырчӗ. Ну, вӑл ҫав енчен питӗ маттур, вӑл видеограф, вӑл питӗ вӑйлӑ режиссер. Вӑл вӑйлӑ ҫырса хучӗ те вара эпир малтан уна валли видео ӳкертӗмӗр, каран мана валли ӳкертӗмӗр те ярса патӑмӑр, кӗтрӗмӗр пӗр икерне. Икерне где-то кӗтрӗмӗр, вара ҫавӑн чухне результатсене каларӗҫ. Эпир виҫӗ блогер хушшинче тупӑшнӑ, вара манӑн видеона суйланӑ. Эпӗ шутламан тата финал пулать тесе. Ҫак ноябрь уйӑхӗнче мана Мария каллех ҫырса ячӗ. Тепре финал пулать тесе каларӗ. Унта блогерсем тата ытларах пулать терӗ. Вара Шупашкара каллех эпир ун чухне ялтаччӗ. Шупашкара килсе ҫак видео пирки сценарине хам ҫыртӑм, шутларӑм. Шутларӑм ытларах йывӑртарах ӳкермелле пулать пуль тесе, тӗрлӗ-тӗрлӗ вырӑнсене кайса килмелле пулать тесе шутларӑм та вара ҫак пек сценари ҫырса ҫӗнтертӗм. Ага. Мӗн пачӗ сире ҫак ҫӗнтерӳ? Ҫак ҫӗнтерӳ мана, паллах, мӗнле калас, хамӑн ӑшра эпӗ питӗ вӗресе тӑратӑмччӗ. Хӑҫан эксперт калама пуҫларӗ видеосем пирки, ман видео пирки, ман шутпа, ман видео пирки чи ытларах вӑл каларӗ. Малтан мухтарӗ-мухтарӗ те, каран вара пуҫларӗ калама, ӑна кун пек тумаллаччӗ, кӑна кун пек тумаллаччӗ. Эп шутларӑм, ну все, точно эп мар тесе, веҫ унта ларап, кун пек йӗрес патне ҫитрӗм ӗнтӗ уже. Каран вара манӑн ята каларӗ те, эпӗ веҫ ак, ну, питӗ неожиданноччӗ, вара йӗрсе ятӑм. Мӗнех, Екатерина, тепӗр хут саламлатпӑр. Ҫак видеопа халӗ пирӗн телекуравҫӑсене те паллаштарас килет. Ҫавӑнпа та видео курса киленнӗ хыҫҫӑн эпир сирӗнпе калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Чебоксары – жемчужина России. Чебоксары – город возможностей. I'm a freak bitch, handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like I'm cheating. Put him on his knees, give him something to believe in. Never Чебоксары – город любви. Чебоксары – город спорта. Я люблю тебя! Питӗ кӑмӑллӑ видеороликшӑн тав тӑватпӑр. Хаклӑ телекуравҫӑсем, эсир ҫак самантра сенкер экран ҫинче Чӑваш наци телекуравӗнчи «Битва блогеров» проектӑн ҫӗнтерӳҫин ӗҫне курса килентӗр. Екатерина Доброхотова паян ир пулсан кӑларӑмра пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухрӗ. Калаҫӑва малалла тӑсатпӑр, аса илтерсе хӑваратпӑр. Екатерина блогер, фотограф, ҫавӑн пекех анне, юратнӑ мӑшӑр, мухтавлӑ хӗр. Ыйтусем пулсассӑн ВКонтакте социаллӑ сетьре эсир, паллах, ӑсатма пултаратӑр пирӗн тӗпеле. Эпир Екатеринӑран майпа усӑ курса уҫӑ эфирта пӗтӗмпех ыйтса пӗлнӗ пулӑттӑмӑр. Екатерина, эсир мӗнле ӗмӗтсемпе, мӗнле тӗллевсемпе пурӑнатӑр? Паллах, манӑн хамӑн блога ӳстерес килет, миллион подписчика ҫитерес килет. Шупашкарта кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей тӑрӑхӗпе. Аха. Сирӗн пурнӑҫра идеала шӑпах та ӗнтӗ ҫак блогерство ӗҫӗпе сирӗншӗн тӗслӗхлӗ блогер пур-и? Эсир хӑвӑр камсене пӑхатӑр? Эпӗ хам кам мӗнле блогерсене юратнине ман Инстаграмра пӑхма пулать, эп вӗсем ҫине ҫырӑннӑ. Чи юратни вӑл маншӑн Яна Левинцева, вӑл хам пекех фотограф, унӑн миллион подписчик, вӑл ман пекех ҫынсене фотографисене тӗрлӗ обработкӑпа тума вӗрентет. Мана унӑн контенчӗ питӗ килӗшет, эп ӑна кашни кун пӑхатӑп. Екатерина, ман шутпа пире куракансене тата хама питӗ вӑйлӑ кӑсӑклантарать, каласа паратӑр-хашшӑн. Блогерӑн, блогер валли чи кирлӗ япала мӗн вӑл? Контент лайӑх пулмалла-и е текст хитре пулмалла-и е тата мӗнле канашсем пама пултаратӑр эсир? Акӑ калӑпӑр, акӑ пуҫлама, ӗҫлеме пуҫлакан кӑна акӑ блогерсене мана та каласа пар-ха ман подписчиксем сахал Инстаграмра мӗнле ӳстермелле вӗсене? Малтанах ҫынсем питӗ вулама юрататчӗҫ. Инстаграмра текст питӗ лайӑх ҫырмалла пулса. Эп малтан питӗ вӑйлӑ текстсем ҫыраттӑмччӗ. Халь вара ытларах контент ҫине вӑхӑт ирттеретӗп. Тӗрлӗ контент, хитре сӑнӳкерчӗксем пулмалла, хитре видеосем пулмалла. Сториза илсессӗн вара сториза кашни кун ӳкермелле. Постра хитре сӑнӳкерчӗксем кашни кун кӑлармасассӑн та эрнере пӗрре-иккӗ кӑларсан та ҫитет. Виҫҫӗ-тӑваттӑ е ытларах кирлӗ те мар. Сториза вара ытларах ӳкермелле кашни кун ирхине пуҫласа каҫченех хӑв пӗр кун хушшинче мӗн тунине, мӗн ӗҫленине, мӗн ҫинине веҫех кӑтартмалла. Паянхи кун телекуравҫӑсем хушшинче тен хӑшӗ-пӗри сирӗн ҫине ҫырӑнман та пулӗ. Сирӗн ҫине Инстаграм уҫлӑхӗнче ҫырӑнсассӑн пирӗн телекуравҫӑ мӗнле-мӗнле рубрикӑсемпе паллашма пултарать, мӗн пирки ытларах пӗлме пултарать? Ман Инстаграмра фотографисене мӗнле обрабатывать тумалли ҫинчен каласа паратӑп, ҫавӑн пирки пӗлме пултарать. Эпӗ хам ҫӳҫсене мӗнле ҫакӑн пек ӳстерни пирки каласа панӑ, ҫавӑн пирки пӗлме пултарать. Татах тӗрлӗ-тӗрлӗ историсем хамӑн пурнӑҫран ҫынсене пулӑшма пултарать пӗлсе шутлатӑп. Паллах, эпир Димӑпа сирӗн ҫине ҫырӑннӑ. Екатерина, сирӗн ҫав тери страница пуян тесе калас килет. Тӗрӗссипе каласассӑн, эпир сирӗнпе пӗр ҫулта, анчах та эпӗ сиртен тӗслӗх илетӗп, тӗлӗнетӗп, мӗн тери маттур, хастар пулнӑшӑн. Сирӗн мӑшӑр та Чӑваш ТВ ушкӑна ертсе пырса сирӗн ҫине ҫав тери пысӑк витӗм кӳрет иккен. Мӗн тери таса та илемлӗ чӑвашла калаҫатӑр эсир. Ҫакӑншӑн чунтан тав сӑмахӗ калас килет. Паянхи кӑларӑм сире, Екатерина, малашне те хӑвӑр страницӑна ҫакӑн пек ҫӳллӗ шайра тытса пыма хавхалану патӑрччӗ. Кунран-кун подписчиксен шучӗ ӳссе пытӑр. Сирӗн страница ҫав тери илемлӗ тата илемлӗрех пултӑр тесе калама хӑю та ҫитмест. Мӗн ӗмӗтленни сирӗн пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗтӗр. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуравҫӑсене эсир мӗн сунатӑр-ши? Эпӗ пурне те сунатӑп хитре сӑнӳкерчӗксем тума, тӗрлӗ сториссем ӳкермешкӗн, блог ертсе пыма. Мӗншӗн тесессӗн эп шутлап именно Инстаграм, тогда ТикТок социаллӑ сетьре пирӗн манашлӑх. Ага. Тав сире. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Яланах Чӑваш наци телекуравӗнче хӑнара кӗтетпӗр. Тавтапуҫ. Чӑнах та, юлташсем, хаклӑракансем, эсир ҫырӑнман пулсан Екатеринӑна ҫырӑнӑр. Халех акӑ Инстаграма кӗрсе Екатерина Доброходовна шыраса тупӑр та питӗ кӑсӑклӑ тата пултаруллӑ хӗр блогӗ тесе калама пулать ҫакӑн пирки. Ир-ирех вӑраннӑшӑн Екатеринӑна пӗчӗк реклама пултӑр-ха ир пулсан кӑларӑмра. Тав тӑватпӑр чӑнласах та питӗ уҫӑ калаҫу пулчӗ. Малашне те кӑларӑмсенче эсир хастар хутшӑнасса шанатпӑр. Сирӗнпе сывпуллашатпӑр тата пур телекуравҫӑна та тухӑҫлӑ эрне сунатпӑр. Ир пулсан кӑларӑма паян эпир, Дмитрий Вирьялов тата Мария Шагарова ертсе пычӗҫ. Юлташсем тепре тӗл пуличчен. Илемлӗ блог ертсе пырса чуна ҫывӑх юрӑсем итлесе куна ирттермелле пултӑрччӗ. Чипер туссем! Вӑрманалла кӗрсе кайрӗҫ ӗнерленӗ учӗсем, ман чӗрене ҫунтараҫҫӗ сывӑ тенӗ сӑмахсем. Икӗ хутлӑ чул кермен алӑкне ӑҫтан тупас? Ҫак илемлӗ чиперккен кӑмӑлне епле каяс? Опа! Улма ҫиекен те пур, улма илекен те пур, вӗсен хушшинче вара пире ҫиекен те пур. сирпӗнсе тӑмалла, сикӗр-сикӗр шывалла, шыв сирпӗнсе тӑмалла. Ташшӑр халӗ ташшине, ҫын тӗлӗнсе тӑмалла, ташшӑр халӗ ташшине, ҫын тӗлӗнсе тӑмалла. Эй! Опа! Шап-шурӑ купӑста, эпир ташша питӗста. Шап-шурӑ купӑста, эпир ташша питӗста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Эй! Опа! Эй! Опа! Сӗтел тӑвакал пулать, ури тӑватӑ пулать. Эпир кунта савни ӗмӗр асӑнма юлать. Эпир кунта савӑнни те ӗмӗр асӑнма юлать, ӗмӗр асӑнма юлать. Сава ҫипа куккукне ҫич ҫӑмарта тунӑшӑн, сава ҫипа тӑванне пире курма.